Curge is mise Kathleen is a Cheann Fhaola. Tá maith ag jo bradúil as ar geantar dúis agus an ghaeilge bháilanta tugann a Chloich Cheann. Mar asáildaíomh tá Phlean Teanga Chloich Cheann réile sheoladh agus sin naimime tal se Phlean na go deochú ardú ar líon na naoine vín can ghaeilge sa cheantar agus fásta ar an ghaeilge lehiúil a tal Chloich Cheann an. Tá mar sin mar an chiad ambassador den ghaeilge a Chloich Cheann agus sílim héin go sem milt na go deá táhachtta go marún ghaeilge mar hangaí bheo a Chloich Cheann am ní me se bhain I chreideann sin. De réir an tuirbhe creideann nócha cethar faoin géad den phobal go sé táhachtach go bhhairthe an Gaeilge sa cheantar. Agus a Chloich Cheann sílann 7 sa tríomh an géad den déimre gur buntaiste mór an Gaeilge dúin. Agus mar léráid sa survey, tá muid daoine áige an cheantar I gcuireadh go mórthaí an Gaeilge a Chloich Cheann. Agus bé deisina a gin Gaeilge usage am anseo. Ceir de testa Phlean bhfuil plán seart mianna atá na go leor gríomhaíochtaí in si chun ború a thurfaoin stadas agus úsáid na Gaeilge a Chloich Cheann. Tá muid ag súil go mbeidh níos mó deisna daoine an Gaeilge bhórt sa phobal. In ahan áit sa saoil. Tá sé mar aim a bhain gas service a bheith ar fád trí Gaeilge I Chloich Cheann. Go dtí le a siopad ar dhéanaan Gaeilge. Sport go cá aimseir a dhéanú an Gaeilge. Gur féidir a daoine panta ád an Gaeilge. A Gaeilge Lord ahanach. Tá sé mar aim ag an plán go mar anfáiste Chloich Cheann ábalta ard a chaideann éidechas a héil trí bhean na Gaeilge. Sanina. Sawansco. Savansco. Go méid ga takeart exactly ar fáil daoine na muidtí ar bhaid le ard chaideann éidechas ar thar cin dar bhaisna. Tá sé mar aim go méid gath takeíocht ar fáil na chuismóirí atá geirí a gláán a thógach le Gaeilge. Tá sé mar aim go dóirí seansta a hananne an Gaeilge ólam ar bhela saolia. And those of us without Irish will be given the opportunities to learn and practice the language. Gura mé agat. Please help us. Bhí anchoromlan ag an phobal sa phróise seo. Chuidiú sin, bhí fórum a bhainú áite mé guth I gach duine agus I gach cáiste sa phróiseas a gur bhain an Pleanáil Teanga. Tá sé mar aim ag plán go mar Chloich Cheann a henta mar lethir torasachta, éit le severas teangaí, severas éireachta agus severas cultúrtha. Tá sulim go gcuideathe an Phlean le cuasaí fástaíocht agus gró sa cheantar. Náidir ag dearma ghfuil úineacht a gibse an pobal ar an phróiseas Pleanáil Teanga idir ága agus ísta daoine le Gaeilge líofa, fómlairí as well as those without the language. The plan belongs to everyone. Is linne ar fád an Phlean. Bigí puirte an agus chuinear an Gaeilge beo a Chloich Cheann. A réilinn!